Tuzing kan zapi ruahṭi dingin kaa thimmi Cathiang hmun nih ka rak rel lai. Hmunkhatnak Salm fung 30 le fung 7 ka duhnak zawn tete ka rak rel lai. Miṭhalo hna ruangah awlokchong in um hlah, ṭhatlonak a tuahmi kha hngar hna hlah. A romi ramkung bantukin an lo lai i belhhring bantukin an uai lai. Bawipa cu i bochan u law ṭhatnak kha tuah u. Ram chungah hin um u law him tein khua sa u. Bawipa kha i bochan u law nan lungthlitum kha an pek hna lai. Na nunnak kha Bawipa pe tuah, amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai. Na ṭhatnak kha ceunak bantukin a ceuter lai i na dinnak kha chunlai bantukin a ceuter lai. Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Mi toi ah aa dormi cu ram chungah hin him tein an um lai. Bawipa nih thluachuah a pekmi cu ram chungah hin him tein an um lai. Minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si. Amah duhnak a tuahmi cu a huhphenh hna. A tluk sual zongah a ril lan lo, zeicahtiah Bawipa nih a kut in a thawh ṭhan. Ka rak no i atu cu ka tar cang, asinain hi vialte chungah hin miṭha cu Bawipa nih a hlawt kha ka hmu bal lo i a fale zong rawl hal in an vah kha ka hmu bal lo. Siang tein mi kha a pek zungzal hna i a coih zungzal hna, cun a fale kha thluachuahnak an si. A hmun hnihnak Samuel cauk pakhatnak dal 13 caang 14nak binak zawn ka rak rel lai. Bawipa nih amah duhning lungthin a pumi pakhat a kawl cang. Hihi Pathian bia a si. Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzingka caan ah nan hmaika dir in Pathian bia chim khawhnak caanṭha ka hmuh caah ka lung aa lawm. Pathian min ka thangṭhat i ṭuanvo neitu le ni thaizing a rak i pum khomi nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Tuzingka caan ah hin Pathian duhning lungthin putu ti hi chim ve ning law ti hi ka thlacamnak a si i Salm fung 30 le fung sarihnak kha a thar in Pathian he kan i pehtlaihnak le a duhnak le amah he kan i hawikomhnak chungah hin a thar in ruat ṭhan hna u si ti hi tuzingka caan ah sawm kan duhmi hna a si. Cathiang kan relmi Salm fung 30 le fung sarihnak i kan rel a hramthawknak bik cu miṭhalo hna ruangah awlokchong in um hlah kan ti. Ṭhatlonak nih awlok a kan chawnh ti hi el awk a ṭha lomi a si. Sinain ni thaizing kan relmi Cathiang nih a chimmi cu miṭhalo hna ruangah awlokchong in um hlah a ti. Ṭhatlonak a tuahmi kha hngar hna hlah a ti. A tanglei ahcun thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmangmi hna le an rianṭuannak ah a hlawh a tlingmi hna kongah zei poi loin va um ko a kan ti. Sanain a har ngai. Kan Baibal ca chungah hin ṭhatlonak nih awlok a chawnhmi hna minung pahnih kong. A pakhatnak ah cun ṭhatlonak nih awlok a chawnhmi pa cu ahodah a si tiah cun Saul a si. A Baibal ca khin kan rel tikah hin Saul cu Bawipa sinin a rami thlarau ṭhalo nih awlok a chawnh tiah Samuel cauk pakhatnak dal 16 caang 14nak ah ṭhatlonak nih awlok a chawnh tiah a biafang in kan hmuh. Cu ahcun Bawipa sinin a rami thlarau ṭhalo a si fawn hoi. Har ngai, Saul hi ṭhatlonak thlarau nih awlok a chawnh i harnak a pek tiin a sullam kan ruah hin a ṭha deuh lai tiah tuzingka hin kan sawm hna i Baibal ca an leh tikah hin Baibal ca an rak ṭialnak Hebrew holh siseh, Greek holh hi holh dang in leh ṭhan a si tikah hin a sullam kha khen dih awkah a har tuk an ti. Tahchunhnak ah thlalang chung kaa bih tikah maw chilchial in timi khi a biatlang dihlak khi a Greek biafang ahcun biafang pakhat si. Biafang pakhat kha biafang pakhat in kan leh ve lai ti kha a si khawh lonak tampi a um i a sullam in an leh caah hin hika zawn ah hin Baibal thiamsang tampi nih an ruah deuhmi cu ṭhatlonak thlarau nih awlok a chawnh ti a si. Ṭhatlonak nih harnak a pek, ṭhatlonak nih awlokchong in a tuah, a tuitam ti hi Saul kong i a kan chimh. Harnak petu thlarau asiloah awlokchonhtu thlarau a rat tikah Saul nunnak ah zeidah a cang ti kha Baibal ca lila nih a kan chimh. Saul cu a lung a rawk. Cun a thin a phang i a lau lengmang. Amah le amah zong kha aa uk kho ti lo i aa tei kho ti lo ti hi a nunnak ah a lang chin lengmang. Ṭhatlonak nih awlok a chawnh tikah a thin a phang, a lung a rawk, amah le amah aa uk kho lo, aa tei kho lo i mah hngal lo bantuk, a hrut hnik deng bantukin a nunnak kan hun hmuh khawhmi cu a fapa cung lila hin a thin a tawi chin lengmang i a sin a sinum pawl cung zong ah khan a thin tawi a ai puannak kha a lang chin lengmang tiah kan. Cu a donghnak ah cun zei bantuk tiang dah kan hmuh tiah cun cu ṭhatlonak nih cun awlok a chawnh chin lengmang tikah hin a hrut hnik i Nob timi khua, Nob khua i a ummi tlangbawi vialte kha David nan bawmh tiin a thah dih hna. Cucu a ramthawknak in. duhsa tein cu ṭhatlonak nih awlok a chawnh ning kan hmuh tikah cun tlangbawi nin holh in cun pastor te pastor te vialte kha cu Nob khua i ummi tlangbawi vialte kha a thah dih ko hna. Saul a tuanbia kan zoh tikah hin a donghnak ah Gilboa timi tlang ah amah le mah zong aa that tiah kan cucu Samuel cauk pakhatnak dal 30 le dal khatnak ah khan a tonbia a dongh ning a si. Pathian he a nun aa ṭhen deuh tikah a nunnak i a lang colhmi lekhana hmelchunhnak bantuk a simi cu thinphan thlalaunak le lungrawhnak amah le mah tiang a nunnak ai la ti kan Saul kong lawng si loin kannih vialte zong nih hin Pathian he kan nun aa ṭhen deuh si ahcun ṭhatlonak nih awlok a kan chawnh tawn lo. Thil ṭhalo nih awlok a kan chawnh tawn i ṭhatlonak kha kan mit a thi. Kan Laiholh i mitthi ti hi a sullam cu kan zoh i kan mit a thi. A thi timi cu a zeite hmanh aa ṭhial kho ti lo. A zeituk hmanh a ṭha lo ti khan va hrilhfiah law a ṭhat lo kha thei kho ti lai lo. A mit bak kha a zohmi, a duhmi, a ṭha ti a duh cangmi ah khan a thih cang tikah ahohmanh nih fianter len zong ah khan a pelh tiah ti kho ti lo. Zeiruang dah Saul a nunnak kong kan rel tikah David a hnahchuahnak kong zong tampi kan rel i a tonbia aa thawknak ah hin siangpahrang Israel mi nih an thimnak kong a si. Cu ahcun Cathiang ah a ṭialmi cu anmah duh tein an i thimmi siangpahrang a si ti Pathian duhmi, Pathian thimpiakmi si loin anmah duh tein anmah duh tein lam an i thimmi a sinak kha Samuel cauk dal riatnak ṭhiamṭhiam ah kan chim. Number dal hleikhatnak ah khin kan hmuhmi cu Israel mi kha ramcar an hun kal hmasat bik a zarh khatnak ah an nunnak an tonmi rawl ṭamnak rawl a um ti lo tikah khan Egypt ram i sa kha kan ngai tuk hringhran ti an zai tikah Pathian nih a lehnak hna bia Moses sin i a chimmi bia cu sa cu nan duh tak maw? Nan duh chungin nan ei lai. Nan huam chung nan ei lai. Nan hnarkua i pawt lak tiang nan ei lai ti khi a bia um tu ning. Cucaah cun caan tampi ah hin Baibal ca i a kan chimhmi hi a si ve ko rua tiah kan chim khawhmi cu Pathian hin chimhhrin dantat a kan duh tikah hin kan duhmi ah a tlinter. Pathian nih a mi fa hna chimhhrin le cawnpiak a kan duh tikah hin kan duhmi kha a tlinter. Kan duhnak, kan mihring duhnak, kan taksa duhnak. Cucaah Paul nih a chimmi minung sualnak kongah Pathian nih khan an lungthin nih tuah a duhmi thil fihnung kha a tuahter ko hna. Zei ha dah lawh te cun heh na duh ning paoh in va um cang ti khi si. Cu bantuk cu a ṭha lei a si lo ti kha kan hngalhmi a si. Paul nih a chimmi cu sertu kha bia loin sermi thil tu kha an bia. Sertu, sertu tu kha pakhatnak ah chia loin zeidang thil vialte tu kha pakhatnak ah Pathian tluk ah an chia timi Rom chung i a chimnak kan hmuh i Soren Kierkegaard timi pa hi amah hi Dan, Denmark mi a si. Cu pa nih chimmi cu minung nih a duh zungzalmi cu Pathian kha a nunnak ah thlakter lo kha si ti. Pathian aa thlak tuk kha aa harh tuk. Minung i a sining le a nunning taktak ahcun Pathian nih a nunnak i aa thlakmi kha a remziar lo. Minung nih cun Pathian tel lo i nun le kal le um le ṭhut le dir le khua ruah le a duhduhmi thil vialte Cuti um kha minung nih hin a mihring sining ahcun a duh zungzalmi a si. Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu Pathian pennak le a dinnak zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha kawl hmasa u ti hi a kan chimh zungzal a si. A rak rat tik zongah a chim bikmi cu Pathian pennak kha kawl hmasa u, Pathian dinnak kha kawl hmasa u tiah kan chimh zungzal. Pathian nih Samuel cu, Profet Samuel cu bia a cahmi cu khah a si kun ah an aw kha ngai hna law anmah caah siangpahrang pakhat serpiak hna. Anmah caah David sinah a chim ṭhanmi bia tu ahcun keimah caah kaa thimmi siangpahrang a si a ti. Hika zawn Saul kong a chimmi cu anmah caah anmah duh tein an i thimmi siangpahrang anmah caah cun siangpahrang pakhat cu serpiak kun ko hna. An buaithlak tuk ti khi hika Samuel sin i chimmi a si. Kanmah duh in kan i thimmi lam hi a tlangpi in kanmah rawknak a si zungzal. Kanmah nih kan i thimmi lam, kanmah nih kan i thimmi hmailei, kanmah nih kan i tinhmi, kanmah nih si kan duh zungzalmi khi kanmah rawknak a si zungzal. Pastor Rick Warren nih a chimmi ka duh ngaimi cu kan ngakchiat lio ahcun sibawi si kan duh tuk i sibawi si hin kan si bak ahcun zei paoh hi a tling lai, zei paoh hi a ṭha lai, a tluang lai ti bantukin kan i ruahchan i kan i zuam i sibawi kan phak tikah hin nunnak hi sibawi si a si ṭung lo ti kha kan fiang ṭhan i Kan i tinhmi cu kan phan sinain vawlei cungah hin kha kan i tinhmi minung nih kan kawl zungzalmi kan duhmi lam tiang lawng kha Pathian nih a kan tinhpiakmi a si bal lo. Minung nih hin amah duh tein aa thim i amah duh tein lam a zulhmi nunnak lamthluan kan zoh lengmang tikah hin amah rawknak a si. Cucaah cun Luka cauk chungah cun tangka kha na nunnak himnak ca i na ruah si ahcun mirum hrut aw tiah tahchunhnak a chimmi pa bantuk kha Luka nih nini caan zong ah hin kan nunnak caah kanmah nih a ṭha bik lai ti hin lam a phunphun kan nei ko. Sanain tuzingka caan ah hin Pathian nih a kan duhpiakmi lam a um zungzal ti hngal bu tein Bawipa i sehchih bu tein kan nunnak kan khuallam karhlan ding hi David nunnak Pathian duhning lungthin a putu a sinak nunnak kan zoh tikah a nunnak lamthluan vialte ah hin a ṭha peng hlei lo David kha. Asinain Bawipa kha aa tlaih zungzal, aa bochan zungzal ti hi Cathiang nih a kan chimhmi a si. Amah lila zong nih tehte a khanmi Salm cauk chungah hin Bawipa aa bochanmi cu thluachuakmi an si a ti zungzal. An Pathian ah Bawipa Yahweh Jehovah a simi cu thluachuakmi an si tiah a ti. Saul a nunnak i harnak ṭhatlonak nih awlok a chawnh chin lengmangnak a hrampi Cathiang nih a kan chimh khawhmi cu amah duhmi lam aa thim caah a si tiah kan chimh khawh. Miṭhalo hna kong ah Baibal nih a kan chimhmi cu miṭhalo cu amah ṭhatlonak ah aa foih i a sual rianṭuannak ah khan a tang. Chimhhrinnak a um lo caah a thi i a hruhnak a ngan caah a tlau tiah phungthluk bia nih a chim. Bawipa nih a huatmi thil paruk an um, a fihmi thil pasarih an um. Porhlawtnak mit lihchim hmangmi lei, a sual lomi thisen chuahnak chuahtu kut, ṭhatlonak khua a khangtu lungthin, ṭhatlonak lei i khulrang in a tlimi ke, lih a chim lengmangmi tehte le u le nau karlak i remlonak thlaici a tuhtu. Cun phungtluk bia ṭhiam ah ṭhatlonak khua ah khangtu hna cu anmah le anmah an i hleng ko. Sihmanhsehlaw zapi ca ṭhatnak a kawlmi hna caah cun lunglawmhnak a um. Cu bantukin Saul kong ah hin ṭhatlonak nih awlok a chawnhnak kong zeimawzat kan rel lio ah kan Cathiang chung ṭhiamṭhiam mi kan hmuhmi cu ṭhatlonak nih awlok a chawnhmi Job kan hmuh ṭhiamṭhiam. Amah ṭhatlonak si loin a nunnak i a tonmi ṭhatlonak vialte kong ah zeitluk in dah a awlok a chon ti kha Job ca kan rel tikah Del khat in del 40 tiang khi Job i amah leikap i a phunzainak le amah leikap a chimrelmi lawng te a si. Ṭhatlonak a tonmi, a cung i a tlungmi vialte, a fale an thi dih, a ngeihmi vialte a lotlau dih. Amah lila kha zawtnak hmarung nih a pumpuluk in a tlunh dih. Vawleicung kan tonmi ah cu thil pathum lengah a um ti hnga maw? Kan ngeihchiah vialte kan sungh dih le kan chungkhar vialte kan sungh le kan nunnak ah zawtnak ṭhalo nih a kan tlunh chinchap khi a tonmi ah chimpit bak si. Cucu Pathian a ṭihzahmi miṭha Job, miding Job nih a tonmi kong Cathiang ṭhiamṭhiam nih a kan chimh. Job kong ah a hramthawknak kan hmuhmi cu Satan nih a timi cu Job nih hin a lak in maw nangmah hi an biak? Job nih hin a lak in maw Pathian hi a ṭihzah? Thluachuah pei rel cawk lo na pek i a hau cu na kulh kanh i zeitindah Hi tluk thluachuah na pek i nangmah aan biak lo cu nangmah aan biak cu khuaruahhar awk si ṭung lo. Nangmah nih pei ṭha tukin hau na kulh kan i thluachuahnak a phunphun na pek hi ti kha sop Job kong i Satan nih a chim. Phundang in Pathian a ṭihzah tukmi Pathian nih a uar ngaingaimi Job nunnak zong kha dawtnak nih a uk ṭung lo. Pathian a dawtnak phun nih a uk ṭung lo. Thluachuah a hmuhmi cungin pei Pathian kha a biak ko cu ti kha a si. A nunnak ahcun ṭhatlonak nih awlok a chawnh ciammam i dal 20 le dal khat caang sarih in caang 30 le caang linak tiang kan rel tikah miṭhalo hna an rum chin lengmang le an hlawh a tlinnak kong ah Pathian kha a mawhchiat. Dal 20 le dal linak ahcun zeidah a mawhchiat? Cu bantuk thil ṭhalo a tlungmi vialte kongah zei ruang dah Pathian hi dai tein a um? Bia a ceih hna lo tiin Pathian kha a mawhchiat ṭhan. Khuaruahhar chin a simi cu Job nih Pathian a mawhchiat khi zum lotu va si selaw aa zia hnga. Pathian dinnak, Pathian rianṭuannak a hngal bal lomi khi va si selaw aa ning hnga. Sinain zumtu Pathian a ṭihzah ngaingaimi dirhmun in cu bantuk bia cu kan rel. Salm cau kan rel tikah hin an thinhun bu, an aipuan bu Pathian an biak an chawnh ko. Caan tampi ah ka siarem lomi pakhat cu pulpit cungin caan hmangtu nih tuzingka rami cu nan mithmai a chiat khawh ning hi cu ti bantuk biachim kha an hmang tawn. Salm cau khi an rel bal lo si men lai ka ti. Pathian kha tluk i a mawhchiat i zeicahdah na ka kaltak ti lungput hmanh he Pathian kha a biak ko cu. Biakinn chung kan rat tikah hin kan hmai pet nih khi i titer peng awk ṭha lo cu mu. Pathian nih kan lungthin a hmuh dih ko tiah kan ti. Zeidah langhter ka duh ti cun Job dirhmun hi nini caan kan sining he zohchunh tikah hin kan tonmi thil harnak phun zakip kan ton pah buin kan hrum kan ainak hi a rak um ko. Keimah lila ka halmi cu ka khuaruah har tukmi cu Job hi hi bantuk harnak vialte a ton i Pathian aa tlaih pengmi kha ka khuaruah har. Cucaah cun Job nih ṭhatlonak nih awlok a kan chawnh lio caan ah hin Pathian kan i tlaih khawh ve ko. Pathian kan i bochan khawh ve ko ti hi Job nunnak nih a kan cawnpiakmi a si ve ko ti hi na thaizing zongah sawm kan duh hna. Job cu a tonmi thil ṭhatlonak nih awlok a chonhmi kongah Pathian nih a phi a chimhmi cu sernak kong a si. Ka sermi thil vialte khi zoh hna ngat. Vawlei a uktu, a tlaitu phung hi nangmah nih maw na ser? Ka sermi thil vialte hi ruat ṭhan hmanh. Mi an um lonak ram ah khin ruahpi ka surter ko. These ramcar aho ca zongah a ṭhahnem lai lo ti an ruahmi these ramcar zongah khan a ṭha lai ka ti ruah ka surter ko. Pathian nih thil ka ser tikah hin ahohmanh nih nawl nan ka naih kho lo. Ahohmanh nih ka sermi thil cungah hin umsertu nih khan umsertu kha tlak um nih yah mah ticun na ka ser ti hin a ti khi a phung a si lo tiin Job nunnak kha Pathian nih a sullam a hrilhfiah ṭhan. Cu a sullam a hrilhfiahmi ahcun Pathian nih thil a sermi vialte kong a chimmi cu ruah nih hin pa a ngei maw a ti. Ruah a ser tikah hin cu ruang kha ruang hin ruah hi ka ser ti khi a um lo tinak a si. Cucaah ni ni kan ni vialte zong hi Pathian nih a kan ser tikah hin Anih hi cu caah siseh, anih hi cu bantuk caah siseh, anih hi anih kuttang um ding ah siseh tiin Pathian nih a kan sermi si lo. A kan ser tikah hin hi pa ka ser ahcun vawlei caah a ṭha lai, vawlei caah thluachuah a umtertu a si lai tiin Pathian nih a kan ser cio kan si. Cuahcun Job nunnak i Pathian nih a cawnpiakmi cu hi bantuk ṭhatlonak nih harnak nih aan tlunh i awlok aan chawnh lio caan ah hin na ton lai ding vialte hi ka theih cia ko, ka hngalh ko. Job na nunnak hi zei ca dah kan ser ti hi a thar in ruat ṭhan. Hi bantuk thil caan chung zong ah hin a ṭha lai tiin dawkaw kan ser ti hi Job nunnak kong ah kan hmuh khawhmi a si. Pathian nih thil a ser tikah hin cu ruang kha ruang tiah a ser hna lo. Ruang pakhat hmanh ngei loin a ṭha lai tiah zeizong vialte a ser. Kannih vialte zong hi Pathian caah cun a ṭha lai tiin Pathian nih a kan ser cio mi kan si. Atu bantukin ṭhatlonak nih awlok a kan chawnh lio caan zong ah hin Esther sin i Pathian bia kan theih bantukin atu bantuk caan ca hin dawkaw hi innchungpi hin na um a si cu a ti bantuk kha a si. Atu bantuk caan ca hin Pathian nih hin a kan umter cio kha a thar in ruat ṭhan hna u si ti van langhter ka duh i Job nih aa fianmi cu nun hi Pathian theih le hngalh hi pei a si hi ti kha a nunnak in a van theih ṭhan. Phungchimtu nih a kan chimh bantukin Pathian ṭih ding le a nawl zulh ding in sermi kan si. Paul nih a kan chimhmi cu nun cu Khrih a si ko. Nunnak hi Pathian tinhmi, Pathian duhnak, a pennak tlinter awkah hin ser kan si ti i fian hi a si ko. Zei ca dah ser kan si? Vawlei caah ser kan si lo. Vawlei hi zungzal kan umnak ding a si lo. Cucaah caan tawite Pathian nih hi vawlei cung i nunnak a kan hlanh caan chungah hin zei ca dah tu caan hin a ka umter ve ti hi ruat ṭhan hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. A dot hnihnak ahcun kan Baibal ca chung dal thum caang thum caang linak kan hmuhmi cu Bawipa cu i bochan law ṭhatnak kha tuah ko u. Miṭhalo le ṭhatlonak nih zeitluk in dah awlok a kan chawnh ti kha Pathian nih a hngalh ko. Cu bantuk ruangah khan awlokchong in va um hlah, anmah zong kha va hngar hna hlah. Ṭhatnak tu kha tuah ko khan. Hi Baibal ca zawn i Amarang ah khin delight timi biafang khi a hman i amah Mirang Baibal ca ka va kawl i Baibal ca chung hin mah biafang te khi voi 60 le voi riat a hman. Mah nak zong a tam deuh men lai. Leh ning cio kha aa dan tikah. Cu a lehnak in Salm le Isaiah chung khin tam bik kan hmuh i cu i a chimmi kong cu Bawipa nawl zulhnak ah aa lawmmi kong kha a chim bik a si. Bawipa nawlbia zulh cu kaa lawmhnak a si tiah a biafang a hmanmi khin he delight timi. Mah biafang te hi a hman peng. Jeremiah nih a chimmi pakhat te tu ahcun nan raithawinak hi ka duhmi a si ṭung lo, keimah nan ka theih le nan ka hngalh hi pei ka lawmhmi a si cu ti a chimmi zawn i a biafang a hmanmi hi hika zawn i delight timi biafang te khi si. Cucaah Baibal ca nih hi biafang a hman tikah hin a tam deuh in a kan chimhmi le a lungthin a kan chimhmi cu Bawipa duhnak tuah le ṭhatnak tuah kha a si. Bawipa i bochan buin Bawipa i sehchih buin hi caan tawite kan nun caan chungah hin ṭhatnak kha tuah ko u a kan ti. Cucu David nih a nunnak an tehte a khanmi Baibal ca a si. Pathian duhning lungthin put kan timi ah hin Pathian duhnak tuah le a nawl zulh hi a si. Pathian duhnak tuah Pathian duhnak ah kan sining dihlak kan i thap i cu a duhmi thil kan a tlin khawh nakhnga tiah kan i sehchihmi nun hi David kha Pathian duhning lungthin putu tiah a timi biafang a sullam a si vemi cu a nunnak dihlak a sining dihlak kha Pathian duhnak tuahnak a caan. David hi biakinn chungah Pathian lawngte a thangṭhat bal lo a nunnak hi. A tlik a zampahnak vialte tu le Bawipa duhnak a tuahnak tu kha a thangṭhat nun a rak si. David nunnak kong kan rel tik cun a siangpahrang pennak innchungpi man in caan tawi te lawng a ummi si cu. Siangpahrang a kai le cangka tein a fapa nih a cuh colh cu mu. A cuh colh i a fapa a si tikah a kian i a zaam. Saul nih a dawi peng fawn. Cu nunnak chungin hla a phuahmi Pathian a thangṭhatnak cu a kalnak kip paoh ah Bawipa cu ka ralhruang a si. Amah nih cun a ka huhpeng. Bawipa aa bochanmi cu Pathian nih a zohkhenh hna ti a nunnak i anih a thangṭhat nun sim kha. Bawipa duhnak tuahnak tu ah aa lawm zungzalmi a sinak hi Pathian nih keimah duhning lungthin a putu a si a tinak hi a si tiah kan chim khawh ve. A nunnak i a chimmi cu Bawipa nih thluachuah a pekmi cu vawlei ro an co lai a ti. Caang 20 le caang hnihnak, caang 11nak ah a chimmi bia khi ram chungah him tein an um lai timi khi a dang leh ning dang ahcun vawlei ro an co lai ti bak a si. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih Matthai del nga caang nga nak i nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih an kamhmi hna kha nan co lai ti khi a leh ning dang ahcun vawlei ro nan co lai. Cu vawlei ro co cu zeidah si hnga? David nunnak kong seh Cathiang nih a kan chimhmi ahcun Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimh. A si a fak bikmi le a nauta bikmi cung i thil na tuahmi khi ka cung i na tuahmi a si. Matthai del 20 le del nga caang 30 le caang sarih caang 40 nak tiang a kan chimmi cu tuu le meheh an i dennak kong a si. Tuu a simi hna nunzia cun a si a fak bikmi hna cungah thil ṭha an tuah i puan a nei lomi hna cungah puan an pek hna i cu thil vialte an tuahmi zong kha an siangpahrang nih thong ka tlak tikah nan ka zohkhenh puan ka neih lo tikah vorh awk puan nan ka pek tiah a ti hna tik zongah zeitik dah cu bantuk cu kan tuah ti kha an tuah caan zong an thei. Asinain khatlei hna nih cun an tuahmi vialte kha nganpi in an i chim. Cucaah hi Baibal caang kan rel tikah hin Pathian mi hna sin i kan chimmi bia zong khi a rak biapi ngai. Kan minung hawi hna sin i bia kan chimmi bia zong a biapi ngai. Zeicahtiah Jesuh cung i kan chimmi bia a si. Nekneihnak bia kan chim maw? Kan hmurka a chuammi mi pakhat cung i kan chimmi bia vialte le kan tuahmi thil vialte hi Bawipa cung i kan tuah a si. Saul kha Khrihfabu a hrem cuahmah khan Bawi Jesuh Khrih nih zeicahdah Khrihfabu na hrem a ti lo. Zeicahdah na ka hrem a ti. Cuacun hi ni Khrihfabu zong hi kan chimmi bia vialte kan tuahmi thil vialte hi Jesuh cungah kan tuahmi a si. Kan minung hawi cung kan tuahmi tiang lawng a si lo. Jesuh cung bak kan tuahmi a si ti hi a pakhatnak ah cu bantuk lungthin a neitu hna nih cun vawlei ro hi an co taktak ko. An tuahmi thil vialte hi Bawipa ca a si ti Theibu tein nunnak caan a hmangmi hna nih hin vawlei ro an co taktak. A pahnihnak Baibal ca chung thiam a kan chimmi cu Isaiah del 50 le del riat caang ruk in caang 12nak ah kan hmuhmi cu ka duhmi rawl ulhnak cu hi a si. Hremnak cikcin kha chat hna u law dinlonak hawngkual kha phoih hna u law hremmi kha luatter hna u. A rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm hna u law inn ngei lo misifak kha tlun inn onh hna u. Ei awk a ngei lomi kha thilpuan ṭhen hna u law nan sahlawh le nan rualchan hna kha bawm loin um hna hlah u. Hihi ka duhmi rawl ulhnak phun cu a si. Cuti nan tuah ahcun kaan dawt hnanak kha nan cungah zinglei niceu bangin a ceu lai. Cuti nan tuah ahcun kaan dawt hnanak kha zing niceu a chuah bantukin nan cungah ka ceuter ṭhan lai. Cucaah Baibal ca chim kha Pathian thluachuahnak cu zing ni ceu bantukin thluachuahnak phunkhat hnu phunkhat in a kan pe zungzaltu Pathian a si tiah Cathiang ah kan hmuh bantukin hi thil vialte nan tuah si ahcun kan dawt hnanak Pathian nih a kan dawt hnanak kha a kan dawtnak kha zing ni ceu bantukin a ceuter lai i nan hma cu khulrang ka damter lai. Cucaah cuka cu kan kan hmuh khawhmi cu midang cung i kan tuahmi ziaza le ṭhatnak hi kan damnak a si. Miphun damnak a si. Kan Baibal ca nih a chim deuhmi hi pumpak kong nakin mibu kong deuh peng a si. Biakam Thar khi kan rel ṭhan tikah khin Khrihfabu sin cakuat lawng te a si. Pumpak cakuat um lo. Pumpak cakuat, pumpak kong zong cu a um ve ṭhiam ko nain langhter ka duhmi cu mibu kong a si. Hika zawn ah Isaiah del 50 le del riat hi Babylon pennak in inn ah an rak kir ṭhan caan a si. Persia pennak a phak tikah Babylon a tei tikah Persia nih cun Babylon nih sal a tlaihmi vialte kha inn ah a tlunter dih hna. Nanmah le ram cio ah umnak umnak nawl a pek dih hna. Inn ah an phan. Cu dih hnu ahcun biakinn Babylon nih a hrawhmi vialte kha Persia cozah budget bakin a bawmh dih hna. A bawm dih hna i profet nih an rak chim lengmang mi khalan profet nih an chim lengmang mi cu Messiah ratnak caan cu a pakhatnak ah sal kan tannak in inn ah kan tlung lai an ti. A pahnihnak ah cun a rawk dihmi temple hi sak le remh a si ṭhan lai. Cu dih hnu ah cun cu dih hnu ah cun Messiah hi a ra lai i a pennak kha a dirh lai ti kha profet hna biachimmi an rak zumhmi a si. Asinain Persia caan a phak ahcun saltannak inn zong an tlung cang. Cun biakinn zong an remh dih cang nain an nunnak i a chambaumi cu pakhat le pakhat an rak i hram lo. Pakhat le pakhat an i hram lo, an i zohkhenh lo, an i daw lo tikah Isaiah a pathumnak kan timi dal 50 le dal riatnak i a chimmi cu pakhat le pakhat nan i hramh a si ahcun nan ram ka damter lai, nan miphun ka damter lai tiah hika zawn ah a chimmi hi kan hmuh khawh mi si. Nan ka chawnh tikah thla ka sin i thla nan cam tikah hin kaan leh hna lai, nan ka chawnh tikah hin kaan leh hna lai tiah. Pakhat le pakhat kan i hramh lo hi Pathian sin a thla zeitluk i rawl kan ul zong hin a rak ngai lo. Pakhat le pakhat kan mithmai kai i zohkhenh awk hramh awk a um ko nain kan i hramh lo i Pathian sin i thla kan cam hi Pathian nih a ngai lo. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih kan chairman nih a relmi kha ruat hmanh. Nan i dawt tikah hin hi hna hi a ka zultu an si ti kha mi nih an in hngalh hna lai ti. Cucaah cun kan ram damnak ding caah miphun damnak tiah Isaiah thawngṭha nih a kan chimmi cu minung hawi zohkhenh le dawt kha a si. Minung hawi cung i thil ṭha tuahnak kha a si. Cucaah cun ram zohkhenhnak, ram chungah him tein umnak kan timi hi phung le lam zulh luaimai khi a rak si lo. Minung ca i thil ṭha tuah. Mi vialte caah a ṭhami dawtnak ngei bu tein an serem ding tein an um khawhnak ding mibu nun ser kha ram a himtertu, ram thluachuah a phortu, ram a zohkhenhtu. Nini ca America ram nen timi cu kan nih ram cu a pemmi kip in kan rak tlaknak a si caah mipem kip he kan i zohkhenh lai. Cu mipem kip an i zohkhenhnak an i dawtnak cu an ram thluachuah an hmuhnak si. Cu bantuk kan nih kan ram zong kan i zohkhenhnak, kan i hramhnak hi kan miphun damnak dingah Cathiang nih a kan chimh vemi a si ko ti hi thaizing ah sawm kan duhmi hna a si. C.S. Lewis timi pa chim zong ka chim ngai. A chimmi cu tuanbia na rel ahcun hi vawlei ca rian a ṭuan bik hi Khrihfami an si. Vanram kong a ruat bik thiam an si fawn te. Rom pennak he bia aa ruah bikmi hi lamkaltu an rak si. Chan laifang chan milian ngan hna zong siseh, sal zuatnak a hrawktu Mirang Khrihfa hmawngthiam si hna seh, an zapi tein vawlei ah kan i dawh a chia zungzaltu vawlei, vawlei ah kan i dawh an chiah ta dih, zeicahtiah an lungthin cu vanram ah an chiah caah a si. Hihi zeitik in dah a si tiah cun Khrihfami nih vawlei dang ah kan um te lai tiah an i ruahchih zungzal caah hi vawlei tlaihchan loin kan kaltak thluahmah tiah an ruah ri khan a si cang. Vanram i tinh law vawlei ah kan i dawh na chiah ta ko lai. Vawlei i tinh law zeihmanh na chia ta lai lo. Vawlei kha i seh chih law vawlei nih an dolh ko lai. Vawlei nih an ṭemṭawn ko lai. Sanain vanram kha i tinh law vawlei kha na co ko lai ti kha a si. Vawlei ah khan sullam nei tein na nunnak kha Pathian nih kan nunnak kha Pathian nih aho paoh ceu hmanter kan duh. Cucaah cun pei tuak hmanh law Jesuh Khrih nih a chimmi bia khi ka ruahmi cu a hme bikmi thil midang cung na tuahmi zong kha Jesuh Khrih nih cun biapi tuk ah a rel. A ngaite cu zapi lak ah cun a tum tlang deuh lawng hi dakaw biapi ah kan i chiah piak cu minung lak ah cun maw. Asinain Bawi Jesuh Khrih nih cun a hme bik te na tuahmi a hme bik kan tuahmi hi kan lungthin in an ca i ṭhatnak kan ruah ti zong khi a si men ko lai. Cu bantuk hna nih cun vawlei hi an co taktak tiah kan chim. A pathumnak le a donghnak ah Midang cung i ṭhatnak kan tuah tikah hin Cathiang ah kan chimmi cu na ṭhatnak kha ceunak bantukin Bawipa nih a ceuter lai. Cu bantukin dinnak na minung hawi cung i hmaan tein na pehtlaihmi lungput kha Pathian nih chunlai bantukin a ceuter ko lai. Miding cu siang tein mi kha a pek zungzal hna i a coih zungzal hna cun a fale kha thluachuahnak an si. Caan ṭhalo a tlun tikah sifah an ing lai lo, mangṭam a tlun tikah ei awk a za an ngei lai tiah hi Salm chung ṭhiamṭhiam ah kan chim. Korin cakuat pahnihnak dal riatnak chungah Pathian vel ngeihnak Khrihfabu chung i Pathian nih vel a ngeih hna ning kong a kan chimhmi cu u le nau hna Pathian vel nih zeitindah Macedonia ram Khrihfabu chungah rian a ṭuan ti kha hngalhter kan in duh hna. Harnak an innak nih khan fakpi in a hneksak hna. Asinain an i lawmhnak cu a ngan tuk caah an si a fak ngaingai ko nain thawhlawm ah an siang ngaingai. An pek khawh chungin an pek ti kha hngalhter kan duh hna. An pekmi he an pek khawh leng hmanh a si. A tanglei ah pehmi cu an nunnak kha a pakhatnak ah Bawipa sinah an i pe. A pahnihnak ah cun an nunnak kha kanmah lamkaltu hna sinah an i pe. Bawipa sinah a nunnak kan na nunnak dihlak kha Bawipa pe tuah tiah a ti. Cathiang nih a kan chim. Bawipa sinah kan nunnak dihlak kan i pek tikah hin kan nunnak i a lang colh ve mi cu minung hawi cung i nun kan siannak vel kan ngeihnak a si. Cucu Cathiang nih a kan chimh a si. David nunnak kan zoh tikah hin a nunnak dihlak kong hi a lamthluan khi tawi tein kan zoh siah Saul nih a dawinak lamthluan vialte ah hin Saul lila cung hmanh a khan dakaw Saul kha thah khawhnak caan ṭha nei kha. Cu lio i a chimmi bia cu Pathian nih a thimmi pa hi kei nih maw ka kut in ka thah ko hnga tiah a ti. Kha lio i a pawngpa i ralbawipa bia a ruahtu pa kha kha bawipa atu hi caan ṭha a si tiah a titu pa he a khuaruah a har tuk lai ti ka. Cun a ralkap hna nih khan ral an tuk kar ah an nupi le fale vialte Amalek mi nih an ṭhio dih hna an kalpi lio ah khan a ralkap lila hna nih khan a kut in an sawh chih i nangmah ruangah cu lio caan ah a nunnak kha zeidah tuah cu Bawipa sinah aa pe hmasa. A ralbawi thuam kha aa phoih i Bawipa sinah aa hrim ṭhan tiah David nunnak ṭhiam kan. David nunnak ṭhiam kan hmuhmi cu a pennak chung in Jesuh Khrih pennak Jesuh Khrih a rat lainak ding kong tiang in Cathiang nih a kan kamhnak vialte kan. Hi zawn te hin Pathian duhnak kha a duhnak ngan bik i a chiah zungzal ca hin cu bantuk mi hna cu an sungh zatlaknak le an sual palhnak nih khan hna a hnawh kho ti hna lo. Saul cu a nunnak kan hmuhmi cu a sungh zatlaknak le a sual palhnak nih khan hna a hnawh chin lengmang lio ah David nunnak ah cun zeidah kan hmuh? Thiang Thlarau nih a uk chin lengmang tikah a nunnak cu Bawipa sinah khan a thar in aa pe chin lengmang. A sunghnak le a zatlaknak le a sualnak a palhnak nih hna a hnawh kho lo. Minung kan nunnak hi a kan ṭemṭawntu hi kan sual palhnak, kan sungh zatlaknak si lo. Bawipa sinah na nunnak kha pe a kan ti bantukin Bawipa sin kan i pek tikah hin cu bantuk kan sungh zatlaknak le kan sual palhnak nih hin a kan ṭemṭawnter lo i hnabei dong in a kan umter hrimhrim lo ti hi kan hun hmuh khawhmi a si. Puritan cawnpiaktu mipa a simi Dr. Jones timi pa nih hin aa toidor timi kong a hrilhfiahmi te khi ka duh ngai. John Stott nih cu kong te cu a char i a timi cu nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah vawlei ro hi nan co lai timi kong a fiantermi a khin nun a nemmi hna kan timi hna hi kan sining kan i hmuh ning khi a si te. Caan tampi ahcun zumtu hi Pathian sinah cun kan sualnak hi a dih um ek in nganpi in kan i phuang. Nain kan minung hawi nih na palh ti kha cu kan duh bak lo. Cu bantuk nun nih cun vawlei ro kha co kho lai lo a ti. A fiantermi ka duh ngai. Mi toidor hna nih cun Bawipa nih a ka hmuh bantuk hin ka minung hawi nih an ka hmuh tikah hin a si ve awk si ko ti a cohlang khomi hna kha an si. Kan Lai holh ah khin mi toi si cu. Mi tang te i dor khawh khi si. Caan tampi ahcun Pathian nih hin kan sual tuk ti hi a kan ti zong ah hin kan duh ko nain mi nih na palh ti kha cu kan duh bak lo. Mi nih palh ti nakin kanmah tein kanmah tein kan kan palhnak i chim lawng kha kan duh. Midang nih van ti ding kha kan kan ruat kho bak. Rudolf Steer timi pa nih a chimmi cu mah i hlawt nun, kaltak nun kan timi hi vawlei teinak lam a si. Vawlei a uk khotu, vawlei kan uk khawhnak lam ahcun kanmah le kanmah, keimah tinak mah nun kha kan kaltak a hau. Cu nun nih cun vawlei ro hi an co ti. David nunnak kha zoh hmanh u sih. Sualnak a tuah tikah khan profet Nathan nih a kut in a va sawh tikah khan dawh zeitindah tehte a khan? Bawipa, hi thil ka tuahmi hi minung cung lawng ka tuahmi si lo, nangmah cung hrimhrim ah ka tuahmi si ti. Cu lungthin put cu Pathian ka herh ti aa hngalmi lungput cu, ka chambau ti aa hngalmi lungput cu Pathian duhning lungthin a putu tiah kawh a sinak hi a si ko lai tiah ka Keimah kan i tinak, kanmah duhmi lam zulhnak ahcun Pathian, Pathian duhning lungthin put khawh a si lo. Keimah i ti lonak, Pathian nih vawlei cungah zeicahdah ka ser timi duhnak kawlnak tu ahcun Pathian duhning lungthin hi rak put khawh a si. Cucu Paul nih a nunnak in a kan chimhmi cu vawlei cung lak hin keimah hi misual bik ka si tiah dawh amah le mah kha a ti cu. Paul cu a nunnak ah hin amah cu Farasi mi hna lak hmanh ah hin an upat khunmi a si. Cu pa nih cun Jesuh Khrih a naih deuh tikah khan dawkaw a sual deuh in aa hmuh cu. Francis khuami, Assisi khuami Francis timi pa nih hin vawlei cung ah hin keimah tluk in duhnung lo le a sualmi hi an um ti hnga maw? Amah cu thlarau ah kan pa taktak kan ti. Pathian a naih deuhmi hna, Jesuh Khrih a naih deuhmi hna nih hin an sining an hmuh deuh tikah hin an sining he An i chim ngam bak lo. Bawipa nangmah thawng in ka si. Nangmah thawng in ka si ti hi an chim zungzal mi si. A tlang kan kawm si ahcun miṭhalo hna ruangah awlokchong in um duh hlah usih. Vawlei nih harnak a kan pek ko lai. Sinain Bawipa caah sermi kan si kha philh hrimhrim hlah usih. Bawipa caah sermi kan si caah hin ṭhatlonak nih zeitluk awlok a kan chawnh zongah hin sullam a neimi, man a neimi kan si kho ko lai. Bawipa ṭih le a nawl zulh tu hi i thim hna usih. Bawipa duhnak kha naa seh chih ahcun kan ram a dam lai, na dam lai, kan miphun a dam ko lai. Sifak le minauta cungah ṭhatnak kan tuah tikah cucu Jesuh cung i kan tuah a si. Pathian duhnak kha kan duhnak ngan bik i kan chiah si ahcun kan sungh zatlaknak nih kan harnak nih kan sual palhnak nih hin hnabei dong in a kan umter hrimhrim lai lo. Awlok zong a kan chawnh hrimhrim lai lo. Bawipa sinah khan thazaang thartu a kan lakter chin lengmang lai i zeicahtiah kan i zoh chih zungzalmi cu kan Bawipa a si. Jesuh Khrih a si. Pathian a si zungzal ti kha philh hna hlah usih. Bawipa aa seh chihmi hna nih cun vawlei hi an co taktak. An nunnak sullam a nei tuk. Kan thih tikah cun kan lo ko. Sinain kan nun chung i man nei tein midang ca i a hme bik in kan ti khawh tawk kan rak tuahmi vialte hi Pathian nih chun ceunak bantuk chun lai bantuk in a ceuter i nika zing le ceu a thawh i cu ni ceu nih cun kan ca thil ṭha tampi a pek zungzal bantukin vawlei caah a hnontertu thluachuah a phortu an si ko. Vawlei naa seh chih ahcun vawlei nih an tei ko lai. Vawlei ro na sung ko lai. Vanram i tinh law vawlei ah keneh dawh na chiah lai. Vawlei ro na co fawn lai. Nun a siangmi hna nih hin vawlei ro an co i mah zawn lawng aa ruatmi hna nih hin Pathian duhning lungthin hi kan pu kho lo i mah zawn lawng i ruahnak lungput kan kaltak khawh si ahcun hi vawlei hi man ngei tein sullam ngei tein Pathian muithlam, Pathian uknak, Pathian pennak vawlei cungah a lenter khotu kan si ve kho ko lai ti tuzingka caan ah sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih thlua kan chuah piak ko seh. Thla tawite cam ta lai. Bawipa, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Na bia kan chim tikah a sullam kan fiang dih kho lo i Bawipa sihmanh silaw kan lungthin ah a sullam a kan chim zungzaltu le a kan hrilhfiahtu le kan nunnak ah a hnontertu nangmah na zungzal ti kan theih caah kan hngalh caah Bawipa na sinah kan ra kan chimphuanmi vialte hi kan caah San a tlaimi a ṭhahnemmi a si khawh naklai nangmah nih thlua kan chuahpiak ko. A thei ngaitu vialte kan caah hin kan ram a dam khawhnak ding caah hin midang nun a hrawmh khomi kan siter ve ko tiah na sinah thla kan cam. Jesuh Khrih min kan in hal kan Pa kan Pathian.